Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсем халӗ килӗсене эрне сиктерсе каяҫҫӗ. Ӗҫ хушӑнни тата ҫывӑх ҫынсене чиртен упрас тени вӗсен пурнӑҫне улӑштарма хистенӗ. Професси уявӗпе те вӗсем саламсене ӗҫрен уйрӑлмасӑр йышӑнаҫҫӗ. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесемшӗн тӗрев, социаллӑ контракт пӗлӳ илме те, хӑв ӗҫне пуҫарма та пулӑшать. Паллӑ ӳнерҫӗсен ӗҫӗсем урама тухаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне Шупашкара вӑрҫӑ саманчӗсене сӑнлакан картинӑсен копийӗсене вырнаҫтарӗҫ. Республикӑра коронавируспа чирлисен йышӗ ӳсет. Хальлӗхе 541 ҫынна ҫакӑн пек диагноз лартнӑ. Тата 1500 ытла ҫыннӑн сывлӑхне тухтӑрсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Сывалнисен йышӗ кунсерен пысӑкланни савӑнтарать ҫеҫ. Шел, ҫак мур сакӑр ҫын пурнӑҫне илсе кайрӗ. Вӗсем пурте 60 ҫултан аслӑрах пулнӑ. Паян Раҫҫей Президенчӗ коронавируспа кӗрешекен штабӑн анлӑ ларӑвне ирттерчӗ. Видеокӗпере регион пуҫлӑхӗсем те хутшӑнчӗҫ. Владимир Путин кӑшӑллӑ вирус авӑрӗнчен ӑнӑҫлӑ тухас тесе йышӑннӑ ҫирӗп йӗркене май уявӗсен вӗҫӗччен тӑсассине каларӗ. Регионсен ертӳлӗхӗ вара кашни тӑрӑхри лару-тӑрӑва шута илсе унчченех хӑш-пӗр улшӑнусем кӗртме пултарать. Республикӑра кӑшӑллӑ вируса хирӗҫ витӗмлӗ кӗрешеҫҫӗ. Тухтӑрсем хӑйсен сывлӑхне хӗрхенмесӗр ҫынсене пулӑшаҫҫӗ. Уйрӑмах васкавлӑ пулӑшу паракан сыватмӑш ӗҫченӗсене йывӑр килет. Сергей Петров Шупашкарти Калинин районӗнчи васкавлӑ пулӑшу подстанцийӗнче улттӑмӗш ҫул ӗҫлет. Ӗҫ хушӑннине пӗлтерет вӑл. Тӗп хулара кӑна мар, районсене те тӑтӑшах тухса ҫӳренине калать. Чирлӗ ҫын патне хӑвӑртрах ҫитсе пулӑшу парас тени тухтӑр тивӗҫӗ кӑна та мар, тепӗр ҫынна ырӑ сунса хисеплени те. Халӗ республикӑра кӑшӑллӑ вируса хирӗҫ кӗрешме ҫӗнӗ бригадӑсем йӗркеленӗ. Вызовсем чакмаҫҫӗ. Каласассӑн та хушӑнсах та пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа, наверное, малтан пирӗн тӑватӑ бригада пулнӑ васкавлӑ пулӑшу коронавируспа ӗҫлекенни, а пирӗн Калинински подстанцинче 27 числаран уже халь ӗнтӗ пилӗк бригада ӗҫлеме пуҫларӗ. Май пулсассӑн, кирлӗ пулсассӑн тата бригадӑсем хушма пултаратпӑр. Пирӗн врачсем ҫитеҫҫӗ, эмелсем те пур. Кунта тухтӑрсем вахта мелӗпе ӗҫлеҫҫӗ. 12 сехет вӑй хунӑ хыҫҫӑн ҫавӑн чухлех санаторире канаҫҫӗ. Ҫак йӗркепе вӗсем сакӑр талӑк ӗҫлеҫҫӗ, кайран киле кайса канма пултараҫҫӗ. Сиплекенсене вӗри апата та подстанцие килсе ҫитереҫҫӗ. Тухтӑрсем килте лармалли йӗркене пӑхӑнма ыйтаҫҫӗ. Чире хирӗҫ пӗрле кӗрешсен ҫеҫ ҫӗнтерме пултарнине калаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Рифат Фаткуллин, Игорь Зверев. Ҫулсеренех ака уйӑхӗн 28-мӗшӗнче васкавлӑ пулӑшу тытӑмӗнче тӑрӑшакансем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак пархатарлӑ ӗҫре вӑй хуракансене республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев видеоконференци мелӗпе саламларӗ. Васкавлӑ пулӑшу тухтӑрӗсем яланах хӗрӳ вырӑнта. Инкеке лекнӗ ҫынсене, ӑнсӑртран чирлесе ӳкнисене шӑпах вӗсем чи малтан пулӑшаҫҫӗ. Паян асӑннӑ тытӑмра 14 подстанципе 29 филиал. Вӗсенче 86 тухтӑр, 806 фельдшерпа медицина сестри тата 400 ытла водитель тӑрӑшать. Талӑкӗпе ӗҫлекен 110 бригада пулӑшу кӗтекенсем патне куллен ҫула тухать. Чӑваш Енре пӗрлехи колл-центр ӗҫлесе кайнӑранпа тӗрлӗ пӑтӑрмах пулсан 112 номерпе шӑнкӑравласа пӗр харӑсах пур службӑна та чӗнме май пур. Вӑл ҫеҫ те мар, пулӑшу кӗтекенсем патне те халӗ васкавлӑ пулӑшу машинисем хӑвӑртрах ҫитеҫҫӗ. Ахальтен мар республикӑри асӑннӑ тытӑм Раҫҫейри 85 субъект хушшинче ӗҫ тухӑҫлӑхӗпе виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев васкавлӑ пулӑшу службинче тӑрӑшакансене саламланӑ май пандеми вӑхӑтӗнче вӗсен ӗҫӗ уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Ковид-19 вируспа чирленӗ пациентсемпе ӗҫлекенсене Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе укҫан хавхалантарма тӗрлӗ бюджетран 136 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Республика ертӳҫи Олег Николаев ҫӑмӑллӑха тивӗҫекенсем валли хушма 9 миллион та 300 пин тенкӗ пӑхса хунине асӑнчӗ. Хушма укҫана тивӗҫекенсен йышне васкавлӑ пулӑшу тытӑмӗнче тӑрӑшакансем те лекеҫҫӗ. Кирек епле уявра та кӑтартуллӑ ӗҫшӗн наградӑсем парса чыслаҫҫӗ. Уяв сцени ҫинче мар пулин те дистанци мелӗпе хисепе тивӗҫнисен йышӗнче катастрофа медицинин тата васкавлӑ медпулӑшӑвӑн республикӑри центрӗнче вӑй хуракан ятлӑ-сумлӑ, пуян опытлӑ аслӑ тухтӑр Петр Львов пулчӗ. Вӑл та, ыттисем те медальсемпе ытти наградӑна кӑшт каярах пандеми иртсе кайсан савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура йышӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Тӗп хулари Мускав районӗнче пурӑнакан ачасем текех икӗ сменӑпа вӗренмӗҫ. Ыйтӑва татса пама университет микрорайонта 1500 ача вырнаҫмалӑх пысӑк та капмар шкул пулӑшӗ. Асӑннӑ объектӑн проектпа смета хучӗсене ҫитес эрне пуҫламӑшӗччен экспертиза витӗр кӑлармалла. Унтан строительство ӗҫӗсене тытӑнмалла. Республикӑри адреслӑ инвестици программипе килӗшӳллӗн пурнӑҫланакан ытти ӗҫсем пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Кашни шкул ачи хальхи йышши стадион пирки ӗмӗтленет. Футбол уйӗнче мечӗк чуптарма та, хоккейла выляма та, тренажерсемпе ӳт-пӗве тӗреклетме те, ӑмӑртусем ирттерме те пулать. Ҫакна тӗпе хурса кӑҫал Чӑваш Енри районсенче 8 футбол уйӗ тума палӑртнӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен хута каймалли тепӗр объект – Совет Союзӗн Геройӗ Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗ ҫумӗнчи хоккей вӑййин регионти центрӗ. Ҫуртӑн пӗтӗмӗшле лаптӑкӗ 4 000 ытла тӑваткал метр. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртсен кунта пӑр лапамӗ, 300 ҫын вырнаҫмалӑх трибунӑсем, салӑнса тӑхӑнмалли, ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем, унсӑр пуҫне ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли тренажерсем вырӑн тупӗҫ. Кӑҫал ӗҫе кӗртмелли тепӗр объект – Чӑваш патшалӑх филармонийӗ. Кунта амфитеатр та, нумай функциллӗ зал та пулӗ. Сӑмах май, Турстат туризм порталӗ классика кӗввин концерчӗсене сайтсенче тата социаллӑ сетьсенче онлайн-трансляципе курма Раҫҫейри чи лайӑх филармонисен рейтингне хатӗрленӗ. Ҫӗршыври чи лайӑх онлайн-кӑтарту мелӗпе ӗҫлекен 10 культура учрежденийӗсен йышне Чӑваш патшалӑх филармонийӗ те лекнӗ. Адреслӑ инвестици программипе пурнӑҫа кӗртекен объектсенчен пысӑк пайӗ планпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланать пулсан, хӑшӗ-пӗри графикран юлса пырать. Кунта коронавирус инфекцийӗ сарӑлни те ура хурать. Калӑпӑр, Лента микрорайонта пурӑнакансем тахҫантанпах садик уҫӑласса кӗтеҫҫӗ. Анчах та тӗрлӗ сӑлтава пула кунти ӗҫсем чарӑнса ларнӑ. Ҫу уйӑхӗн 30-мӗшӗччен ача сачӗсемпе ҫыхӑннӑ мӗнпур ыйтӑва татса парса аукциона тухмаллине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. 2020 ҫулта адреслӑ инвестици программине пурнӑҫлама пӗтӗмпе 4 миллиард та 790 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак нухратпа 12 ача сачӗ, 4 культура ҫурчӗ, 17 спорт объекчӗ, 7 медицина учрежденийӗ, шыв, газ тасату сооруженийӗсем пӗтӗмпе 74 объект ҫӗнӗрен тума, хӑшӗ-пӗрне вара тӗпрен юсама палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Сӗт хакӗ мӗншӗн чакать? Килти хӑмлана ӑҫта сутмалла? Утарсен мӗншӗн паспорт пулмалла? Ҫак тата ытти ыйтӑва Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов агросехет вӑхӑтӗнче хуравларӗ. Тӳрӗ линие вӑл Ҫӗрпӳ районӗнчен тухрӗ. Иртнӗ эрнери агросехет вӑхӑтӗнче шӑпах ҫак тӑрӑхран ыйту ытларах пулнӑ. Эфирта пурӗ 500 яхӑн ҫын пуҫтарӑннӑ. Кашни хӑйне кӑсӑклантаракан ыйту хуравне итлесшӗн. Муркашсене сӗт хакӗ чакни пӑшӑрхантарать. Малтан вӑл 18 тенкӗ пулнӑ, халӗ 16 тенкӗпе танлашать. Сӗт ыйтӑвӗ кашни ҫуркунне ҫивӗчленет. Килти хушма хуҫалӑхсенче сӗт пахалӑхӗ начартарах, ҫавӑнпа хакӗ те пӗчӗкрех, пӗлтерет Сергей Артамонов. Сӗт пахалӑхӗ выльӑха мӗн ҫитернинчен тӳрремӗнех килет. Ҫав вӑхӑтрах юлашки ҫулта сӗт пахалӑхӗ ӳснӗ, ҫапах та хальлӗхе тивӗҫлӗ шайра мар, палӑртать ял хуҫалӑх министрӗ. Ҫӗршывӗпе илсен сӗте сахалтарах илеҫҫӗ. Ку та хака йӳнетет. Ҫӗрпӳ районӗнчи Кӑнар поселокӗнче пурӑнакансем картишсене хӑтлӑх кӗртесшӗн. Ку ыйтӑва икӗ мелпе татса пама пулать-мӗн: халӑх пуҫарӑвӗпе е Чӑваш Республикин строительство министерствин программисене хутшӑнса. Халӑхпа кашни района пырса тӗл пулса ҫӳреме май ҫук, руководительсемпе те малтанхи пек тӑтӑш тӗл пулма май ҫук. Ҫавӑнпа ҫак пек тӳрӗ эфира тухса калаҫнин те тӳпи пӗлтерӗшӗ сире пысӑк тесе шутлатпӑр. Малашне те тӗрлӗ районсенчен, тӗрлӗ хуҫалӑхсенчен ҫав пек эфира тухатпӑр. Чи маттуррисем паян канашсем пулчӗҫ. Ҫавӑнпа тепӗр эрнере агросехет Канаш районӗнчен эфира тухӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Соловьев, Игорь Зверев. Мӑнаҫлӑ та хумхануллӑ уяв, Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарать. Кӑҫал митинга йышпа тухса хаяр самантсене аса илсе пирӗн пурнӑҫшӑн кӗрешнӗ ветерансене тав тӑваймастпӑр паллах. Ҫапах урамсене уяв тӗлне илемлетӗҫ. Вӑрҫӑ тапхӑрне сӑнарланӑ картинӑсемпе ятарлӑ баннерсене Шупашкарти транспорт чарӑнакан вырӑнсемпе урамсенче курма та пулать ӗнтӗ. 1418 талӑка тӑсӑлнӑ хӑрушӑ вӑрҫӑ ӳнер тӗнчине те пысӑк витӗм кӳнӗ. Илем ӑстисем ҫак хаяр тапхӑрта ытларах тӗттӗм тӗссемпе усӑ курнӑ пулин те вӗсенчен кашниех пулса иртнӗ пулӑма халӑх патне туллин ҫитерме тӑрӑшать. Ҫакна хуласемпе ялсенче вырнаҫтаракан ятарлӑ баннерсенче курма пулать. Юратнӑ чӑваш халӑхӑн май ҫук халь музее килсе картинсене пӑхма. Ҫавӑнпа та ҫак остановкӑсенче хула ҫыннисене остановкӑсенче пӑхса ҫак хайлавсене кӑтартма эпир ҫавӑн пек йышӑнтӑмӑр. Кунта эпир 28 картин илтӗмӗр чӑваш музейӗнчен. Унта ӗнтӗ чӑваш ӳнерҫисем, унта Овчинников Николай Васильевич, Сверчков Никита Кузьмич, Алатов, унтан Павлов Петр Васильевич тата вырӑс художникӗсем тоже ӳнерҫисем. Локтионовӑн «Письмо с фронта» ятлӑ картина, например, мӗн пӗчӗкрен пӗлетпӗр. Вӑрҫӑ тапхӑрӗнче ӳкернӗ картинӑсене ҫеҫ мар, ҫак вӑхӑта каярах сӑнарланнӑ художниксен ӗҫӗсемпе те чарӑну вырӑнӗсенче паллашма пулать. Тӗрлӗ художник картинисене хула урамӗсенче малашне те курма пулӗ. Проекта йӗркелекенсем ҫу уйӑхӗнче Чӑваш Енӗн паллӑ та пултаруллӑ ҫыннисене халалласа 100 ӳнер ӗҫӗ вырнаҫтарма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Павел Рядков. Атӑлҫи федераци тӑрӑхӗнче иртекен «Пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ» проект малалла пырать. Унпа килӗшӳллӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи кашни регион Ҫӗнтерӳ кунӗ юрра хӑй чӗлхипе юрлать. Мордови, Мари Элпа Удмурти республикисем хӑйсен тӗслӗхӗпе паллаштарчӗҫ ӗнтӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ юрра чӑвашла пурте пӗрле ҫу уйӑхӗн 6-мӗшӗнче юрлӑпӑр. Паян вара мӗнпур регион эфирӗнче пушкӑртсем хатӗрленӗ роликпа паллаштараҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн кашни хулапа ялта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ салтаксене халалланӑ палӑксене юсаҫҫӗ. Таврари лапама хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Етӗрне районӗнчи Килтӗш ял тӑрӑхӗнчен 575 ҫын Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме кайнӑ. Вӗсенчен 278-шӗ килне таврӑнайман. Вӗсен ячӗсем ҫывӑх ҫыннисен асӗнче тата ҫак палӑк ҫинче упранаҫҫӗ. Вӑл вара ҫулсем иртнӗҫемӗн кивелсе те ҫитнӗ. Паттӑрсен ятне пулас ӑрусем валли те типтерлӗ упрас тӗллевлӗ килтӗшсем. Тӗплӗ юсава «Халӑх пуҫарӑвӗ» программӑпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Палӑкӑн никӗсне ҫӗнӗрен бетон янӑ. Часах ытти ӗҫсене тума хатӗрленеҫҫӗ. Бетон типсе ҫитсен пӗтӗмпе йӗри-тавра плиткӑсенчен ҫавӑрса тухатпӑр. Памятникӗн сулахай еккинче 7 панно пулать. Вӗсем ылтӑн тӗслӗ. Ҫав панно ҫинче вӑрҫӑра пуҫне хунисем те, вӑрҫӑран килсен пиртен уйрӑлса кайнисем те пулаҫҫӗ. Утса килмелли ҫула брусчаткӑпа ҫул саратпӑр. Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗччен палӑка ҫӗнетни вӑрҫӑ паттӑрсен умӗнчи таса тивӗҫ, теҫҫӗ килтӗшсем. Пур ӗҫе те ҫу уйӑхӗн 5-мӗшӗччен вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков. Кӑҫалтан республикӑра социаллӑ контракт программа ӗҫлеме пуҫларӗ. Унпа килӗшӳллӗн сахал тупӑшлӑ ҫемьесем социаллӑ уйрӑмпа килӗшӳ алӑ пусаҫҫӗ, йывӑр лару-тӑруран тухмалли йӗркене ҫирӗплетеҫҫӗ. Пӗлӗве ӳстерсе урӑх ӗҫе куҫать-и, патшалӑхран пулӑшу илсе хӑй ӗҫне пуҫарать-и е калӑпӑр ӗҫе тухиччен укҫан пулӑшу илет-и, мӗн кирлине йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫын хӑй палӑртать. Программӑна 1250 ҫын хутшӑннӑ та ӗнтӗ. Инна Ильина ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта ҫӗнӗ ҫын. Урӑх специальноҫа хӑнӑхма тивнӗ пулин те лару-тӑру ҫакӑн пек ҫаврӑнса тухнӑшӑн хӗпӗртет вӑл. Иртнӗ ҫулхи авӑн уйӑхӗнче 3 ача амӑшӗ ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ. Пепкесем пӗчӗк пулнӑран ӗҫе илекенсем пит хапӑлах пулман ӑна. Социаллӑ контракт пирки илтсен шӑпах вӑл пулӑшма пултарнине ӑнланса илнӗ. Ҫак контрактра эпӗ телевизор урлӑ пӗлтӗм. Тӳрех карӑм администрацине. Унта мана пӗтӗм тӗплӗн каласа пачӗҫ. Вара эпӗ документсене пуҫтартӑм та карӑм унта каялла. Эпир веҫех йӗркелерӗмӗр мӗнле тумаллисене, каласа пачӗҫ. Вара тепӗр эрнерен уже мана звонить турӗҫ те ӗҫе вырнаҫтарас тесе мана собеседование чӗнчӗҫ. Аслӑ пӗлӳллӗ специалистӑн вӗренме тивмен. 10 ҫул воспитательте тӑрӑшнӑскер ӗҫпе тивӗҫтерекен центрти ҫул ҫитмен ачасемпе ӗҫлекен специалист пулса тӑнӑ. Малтанах, паллах, опытлӑ ӗҫтешӗсем пулӑшса пынӑ. Ҫамрӑк специалистӑн ӗҫ укҫи пысӑках мар паллах. Ҫавӑнпа та ҫулталӑк вӗҫӗччен ӑна шалу ҫумне социаллӑ хӳтӗлев уйрӑмӗ 10 000 тенкӗ пособи тӳлесе тӑрӗ. Малтанхи та професси мана пулӑшрӗ, мӗншӗн тесессӗн эп малтан садикре ӗҫленӗ пӗчӗк ачасемпе. Халӗ вара эп шкул ачисемпе ытларах ӗҫлетӗп. Ачасене шкулта трудовой бригадӑра, шкулти трудовой бригадӑна вырнаҫтаратпӑр. Ҫуллахи вӑхӑтра та вырнаҫтаратпӑр, хӗллехи вӑхӑтра вӗсем шкулта ӗҫлеҫҫӗ. Социаллӑ контрактпа сахал тупӑшлӑ ҫынсем ҫеҫ мар, вӗсене ӗҫе илекен предприятисем те пулӑшу илеҫҫӗ. Стажировкӑна илнӗ кашни ҫыншӑн вӗсене уйӑхсерен 15 000 тенкӗ параҫҫӗ. Социаллӑ контракта сахал тупӑшлӑ ҫемьесем ҫулталӑклӑха алӑ пусаҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта вӗсен опыт пухса пысӑкрах шалуллӑ ӗҫ тупма май пур. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Кӑҫал кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа Раҫҫейре электронлӑ ӗҫ кӗнекисем вӑя кӗчӗҫ. Ҫӗнӗ меслетпе Чӑваш Енре 9000 ӗҫпе тивӗҫтерекен усӑ курнӑ та ӗнтӗ. Вӗсем 86 000 ҫын пирки пенси фондне кирлӗ хыпар ҫитернӗ. Пирӗн республикӑри 7 000 яхӑн ҫын электронлӑ ӗҫ кӗнекипе усӑ курма пуҫланӑ. Ҫынсен ӗнтӗ ҫак кӑҫалхи ҫулӑн декабрӗн 31-мӗшӗччен ун ҫинчен тӗплӗнрех шухӑшласа йышӑну тумалла, хӑйсен шухӑшне заявленипе ҫырса пӗлтермелле. Е вӗсем электронлӑ ӗҫ кӗнеки суйласа илеҫҫӗ, е хутпа ҫырнӑ ӗҫ кӗнекинех сыхласа хӑвараҫҫӗ. Ҫитес ҫул январӗн пӗрремӗшӗнчен пӗрремӗш хут ӗҫе вырнаҫакансемшӗн, ҫамрӑксемшӗн ӗнтӗ вӑл ӗҫ кӗнекин те электронлӑ мелпе кӑна йӗркелесе пымалли ҫинчен закон ҫирӗплетсе хӑварнӑ. Электронлӑ мая суйласа илекенсене ӗҫе вырнаҫнӑ чухне хут ӗҫ кӗнекине каялла тавӑрса параҫҫӗ. Анчах та ӑна ҫухатмалла мар. Унта кӑҫалхи ҫулччен ҫырнисем упранӗҫ. Электронлӑ ӗҫ кӗнекине вара 2020 ҫултан пуҫласа ҫырӗҫ. Ҫапах хут е электронлӑ ӗҫ кӗнекипе усӑ курассине кашни ҫын хӑй ирӗкӗпе суйласа илет. Пурнӑҫри ҫӗнӗлӗхсем хыҫҫӑн, паллах, ӗлкӗрсе пыма та май ҫук хӑш чухне. Эпӗ, сӑмахран, хам ӗҫлекен пенсионер, вӗреннӗ эпир ытларах ӗнтӗ хут ҫинчи ӗҫ кӗнекипе усӑ курма. Кирек ӑҫтан ӗҫ пӑрахас пулсан ӑна илетӗн те тепӗр ҫӗре кайса паратӑн. Ну, анчах та халь вӑхӑт ыйтать пулсан, электронлӑ ӗҫ кӗнеки ҫине куҫмалла пулсан, куҫасах пулать ӗнтӗ, ӑна та вӗренетпӗр. Ҫӗнӗ ӗҫ кӗнекисем вӗсем техникӑран нумай килеҫҫӗ, а техника пирӗн хӑш-пӗр чух ванма пултарать е база саланса кайма пултарать. Ҫавӑнпа та икӗ ӗҫ кӗнекисем хутлӑ тата электронлӑ пулсан шанчӑклӑрах. Электронлӑ ӗҫ кӗнекипе кашни ҫын Раҫҫей Пенси фончӗн сайтӗнче харпӑр хӑй кабинетӗнчи электронлӑ ӗҫ кӗнеки уйрӑмра паллашма пултарать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Валерий Резюков. Лайӑх тухӑҫ илес тесен ӳсен-тӑрана чир-чӗртен, хурт-кӑпшанкӑран хӳтӗлемелле. Ку енӗпе Вӑрнарти хутӑш препаратсен завочӗ пулӑшать. Ҫакӑн пирки малалла каласа парӑпӑр. Эпӗ, Алина Сусметова, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр, килтех тӑрӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Ял хуҫалӑхӗнче им-ҫампа усӑ курмасӑр пысӑк тухӑҫ илеймӗн. Ҫураки пуҫланчӗ. Апла пулсан халӗ шӑпах ӳсен-тӑрана хурт-кӑпшанкӑ ҫисе ярасран сапмалли е ҫум курӑкран тасатмалли хутӑш туянмалли тапхӑр. Раҫҫейри чи пысӑк пӗрлешӳсенчен пӗри, Хӗвелтухӑҫ Европӑри чи лайӑххисен шутне кӗрекен «Август» фирмӑн Вӑрнарти хутӑш препаратсен завочӗ шӑпах ҫак енӗпе ӗҫлет. Уйрӑм хуҫалӑхсемпе пысӑк предприятисем валли им-ҫам суйламалӑх та пур. Заводра 100 ытла пысӑк витӗмлӗ препарат туса кӑлараҫҫӗ. Вӗсенчен нумайӑшне «Август» пӗрлешӗвӗн ӗҫченӗсем хӑйсемех шухӑшласа кӑларнӑ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем хими препарачӗсемсӗр тухӑҫлӑ ӗҫлеме май ҫуккине ӑнланаҫҫӗ. Ҫавна май им-ҫам туянассине мала кӑлараҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ ҫум курӑкран тата хурт-кӑпшанкӑран тасатмалли хутӑш 12 000 тонна сутӑннӑ. Ҫакӑ малтанхи ҫулхинчен икӗ хут ытларах. «Август» пӗрлешӳ ял хуҫалӑхне аталантаракан пур регионпа та ӗҫлет. Чикӗ леш енне те тавар аван ӑсанать. Чӑвашра кӑларакан паха хутӑшсене паян Казахстанра нумай туянаҫҫӗ. Вӑрнартан Новосибирска, Амур облаҫне тата Байкал тӑрӑхне хальхи вӑхӑтра пысӑк калӑпӑшпа пестицид каять.